para ellos. Son las 7 de la mañana, amigo, con 7 minutos, y tal como hemos anunciado, ya estamos con Rómulo Fernández, un ecologista en la región San Martín, con quien vamos a conversar justamente sobre este tema que ya le hemos manifestado sobre el agua, que los candidatos al Parlamento, para diputados, senadores, para presidente de la República, no están tomando en consideración la ecología, el ambiente, o sea, no está en su plan de gobierno la defensa del medio ambiente, principalmente del agua. Rómulo, ¿cómo estás? Un gusto saludarte, buenos días. Un honor, mi querido profesor, de saludarle y por su intermedio llegar a todos los oyentes. Ciertamente atento a contestar las inquietudes de su parte en el tema de la carrera electoral, en el contexto de lo básico para la vida, que es el agua, el aire saludable, la alimentación saludable. Bueno, sí, en este momento estamos viviendo ya la campaña electoral, ¿no? Y bueno, y los candidatos salen a ofrecer el oro y el moro, y entre otras cosas, ya sabemos, ¿no? Ya sabemos qué ofrecen, qué no ofrecen, y que estas cosas a veces que ofrecen están fuera de foco, están fuera de contexto, y ello conlleva a que no haya una vida agradable a la población, ¿no? ¿Qué opinas usted de los candidatos, tanto a diputados, senadores y presidenciales, acerca de su plan de gobierno, que no están tomando en consideraciones lo que es el agua? He revisado detenidamente los 37 planes de gobierno que obra en el portal del Jurado Nacional de Elecciones. En algunos casos tienen algo declarativo, algo de promesa de que vamos a preocuparnos por el agua, para el abastecimiento para las familias, para cuidarlo, algo declarativo. Algunos no tienen nada. Sin embargo, hacen bastante énfasis en la decisión al ser gobierno, me refiero en el caso de los candidatos presidenciales, a apostar por una actividad minera más agresiva. Hablan de una reforma estructural del Estado para dar agilidad a los trámites, dar ventajas a la inversión en la actividad minera metálica, y realmente esto nos preocupa, porque partiendo por el punto de vista del análisis de la vida, sin agua no hay vida. Sin aire saludable, la vida corre más peligro. Los problemas de la salud tienen más consecuencias, más gasto, más exigencias de la infraestructura del Ministerio de Energía y Minas. Yo creo que hay prioridades, y nuestra prioridad debe ser la vida a partir de los elementos básicos a los que me estoy refiriendo: agua, aire saludable, alimentación saludable. Y en ese contexto no encuentro realmente contundencia ni en los planes de gobierno, ni en los discursos, ni en las entrevistas que van ofreciendo los candidatos a la presidencia, tampoco en los más de 10.000 candidatos que van postulando tanto a la Cámara de Diputados, a la Cámara de Senadores y al Parlamento andino. Esta preocupación, en mi calidad de defensor de agua y bosques, nos está llevando a promover una segunda asamblea regional en el caso de San Martín, invitando incluso a algunos representantes del interior de nuestra Amazonía peruana para trabajar un pronunciamiento, la cual se desarrollará el 31 de este mes de marzo con sede en Tarapoto. Vamos a convocarnos allí de las 10 provincias, de los 78 distritos, y ojalá que puedan asistir de los centros poblados y los caseríos, que es nuestra prioridad para hacer, no solo escuchar nuestra voz, sino para organizarnos y tomar algunas decisiones que vayamos a desarrollar en adelante, gane quien gane las elecciones, porque el agua y los bosques para nosotros sigue siendo la prioridad. Qué bien, o sea, al revisar estos planes, definitivamente lo que usted ha encontrado es de que no hay una prioridad, digamos, para la vida, ¿no? Porque la vida está ahí, en la naturaleza, eso está predicho.
La naturaleza, la tierra produce alimentos, bueno, todo lo que se consume en las grandes ciudades sale de la tierra, de los bosques y son regados con agua. Y si esos elementos básicos no hay, entonces definitivamente ¿de qué vida estamos hablando? Entonces estos planes de gobierno no en sus estructuras propiamente dicho no contemplan esta situación. Y si lo contemplan, en algunos casos son de manera genérica. No hay, digamos, precisión. Por ejemplo, ¿qué hacer en el caso de la región San Martín? Para nuestros 126 ríos que están reconocidos en el Plan Estratégico Concertado al 2040, con visto bueno de ese plan, aprobado por las diferentes instancias del gobierno regional. ¿Qué hacer por nuestras 747 quebradas, nuestras 56 lagunas, nuestros 2 lagos? Me refiero, ¿qué hacer para cuidar las nacientes del agua, donde provienen nuestras fuentes de agua? ¿Qué hacer para proteger de los peligros de cada año que se presentan con los desbordes de los ríos? ¿Cómo manejamos las fajas marginales? ¿Cómo manejamos las defensas ribereñas? ¿Cómo trabajamos con los pobladores, con los agricultores, con los ganaderos? ¿Cuál es la estrategia para unificar esfuerzos? No todo esperando del presupuesto nacional, sino sumando todas las energías, tanto del Estado como de la sociedad civil organizada. La calidad del agua, mi querido profesor, San Martín con 2.983 caseríos solamente presenta 618 organizaciones rurales, es decir, entre CAS, la mayor parte, que administran de alguna forma la canalización del agua, pero menos del 50% está saneado legalmente y menos del 50% tiene control de la calidad del agua que consume nuestra población. Entonces, la preocupación de atender a la población con el discurso voy a luchar contra la corrupción, voy a luchar contra la criminalidad, la delincuencia, no está mal, pero hay prioridades. Y nuestra prioridad es la vida. Y si hacemos salud preventiva a partir de la calidad del agua, la canalización adecuada, los costos adecuados, si hacemos un trabajo de utilización adecuada del agua en la agricultura, en la ganadería, no vamos a dar cuenta de crisis de agua, de que hay que trasladar cisternas para distribuir agua por turnos, en algunos casos en Tarapoto, en Morales, y en algunas zonas de nuestra región San Martín. Vamos a tener agua para distribuir de manera sostenible, con calidad y con costos definitivamente asequibles para la realidad económica de nuestros pueblos. Entonces, el agua es y debe ser política de Estado y llevado a la práctica, porque si bien es cierto existe la política número 33, política de Estado aprobado por el Acuerdo Nacional, donde señala que la prioridad del agua es para la vida humana, pero nos hemos quedado en el orden de la prioridad, no hemos dicho cómo se defiende, cómo se cuida, cómo se maneja, cómo se canaliza adecuadamente, de manera saludable y de manera competitiva en sus precios. De tal manera que, mi querido profesor, el problema del agua, el problema de los bosques, que sea de paso, hay denuncias de miles de hectáreas de deforestación en la región San Martín, una de ellas en la zona de amortiguamiento de la Cordillera Azul con Cordillera Escalera, que pareciera que es de gente cercana al gobernador, pero lo más grave, que se han dado concesiones por la Dirección de Energía y Minas en la zona de reserva de Chunté de Michoyo, en la provincia de Tocache. Hace poco se ha dado más concesiones a nivel del Ministerio de Energía y Minas. Hoy tenemos 202 concesiones mineras de la región San Martín para medianas y grandes empresas, para lo que es actividad de extracción extractiva en cuanto a minerales de oro, cobre, plata, sin tener en cuenta la prioridad para la vida de nuestra población sanmartinense y el resto de la población amazónica, y por qué no decir del país, porque las fuentes del agua, reitero, la riqueza que tiene San Martín de ser parte de la cabecera de cuenca amazónica, no está siendo realmente abordado con seriedad y responsabilidad por los candidatos presidenciales y también por los candidatos a la Cámara de Diputados y Cámara de Senadores. Muy bien. Sin embargo,
muchos pueden hablar, muchos pueden decir, pero como dicen nuestras abuelitas, del dicho al hecho hay mucho trecho. Esas concesiones que se están dando no solamente son forestales, sino también son mineras. Tenemos la cuenca de Sacanche, la cuenca de Tabalosos, bueno, que están en estas situaciones preocupantes, ¿no? La empresa que está ahí, bueno, ya como que comienza a persuadir a las autoridades, a la población, para que les permitan explorar esta situación de las minas. Tenemos una información en proceso de evaluación, es la presión de Hanan Metals al Estado peruano. En esta semana, bueno, la semana que transcurrió, el final de semana, hubo una reunión de urgencia por parte de la Dirección de Energía y Minas, la Dirección Ambiental de nuestra región, el ARA, y otras autoridades, por cuanto están haciendo presión cada vez que fueron denegados la licencia para desarrollar sus áreas de servidumbre, lo que significaba construir su campamento e iniciar su primer plan de exploración avanzada en el distrito de Tabalosos. Eso significaba hacer una excavación de 40 plataformas de más de 600 metros de profundidad cada una de ellas, la construcción de 3 helipuertos y la apertura de caminos para poder facilitar el acceso al manejo de sus concesiones, denominado obviamente exploración avanzada. Eso fue denegado tanto por bienes nacionales, por la Autoridad Regional de Lara, por la Autoridad del Agua, fue denegado. Sin embargo, el haberse denegado no significa que han perdido la concesión. Las empresas mineras han ido incrementando, como reitero, el 16 de enero de este año, en más de 600 concesiones otorgadas por el Ministerio de Energía y Minas para empresas extractivas de oro, metal, cobre, plata, a nivel nacional. Parte de ellos ha incrementado justamente a 202 concesiones en el caso de San Martín. Esta presión de las empresas este año va a ser aún más fuerte, buscando de hacer respetar la concesión que ha sido otorgada legalmente por el Ministerio de Energía y Minas, a donde han presentado su expediente, han pagado los derechos que de acuerdo a la ley corresponde, y eso va a ser una muestra de presión, pero también probablemente de provocación a conflictos a nivel de la sociedad civil. Nosotros estamos decididos, de la Defensoría de Agua y Bosques, con los 3 experiencias, estamos coordinando con las rondas campesinas de nuestra región, en cada lugar de nuestra región, para justamente establecer una estrategia, y una de las primeras será que en el mes de abril se empiece a elaborar el proceso de demanda al Estado peruano, al Ministerio de Energía y Minas, solicitando la nulidad de estas 202 concesiones mineras, las cuales 174 está demostrado que afectan directamente a áreas de conservación y a fuentes de agua para el consumo de la población sanmartinense. De manera que este año va a ser muy complejo, muy duro, no solo por el proceso político, sino por cuanto en San Martín tenemos claro que no vamos a permitir de ninguna manera que destruyan nuestros bosques, que contaminen nuestras aguas, que reduzcan nuestro caudal. Vamos a hacer todo lo contrario, vamos a impulsar, y estamos trabajando en ello, en el cuidado de nuestras fuentes de agua, en el cuidado de nuestros ríos, nuestras quebradas, nuestras lagunas, nuestros lagos, para el bien de la salud de la población y el desarrollo económico de manera sostenible. Muy bien. También tengo conocimiento, creo que sería tema de conversación en otro momento, sobre que el Parque Nacional del Río Abiseo, por ejemplo, tengo conocimiento de que, bueno, por ahí están cerquita los concesionarios, los mineros, como que las administraciones del parque están pasando a manos extrañas, que, bueno, buscan generar ahí lo que significa la minería ilegal o quién sabe, ¿no? Entonces, imagínense, tenemos ahí el río Abiseo, entre otros ríos que están por ahí, Montecristo, que, bueno, también pueden sufrir percances de contaminación. Entonces, todo ello también creo que sería tema de otro momento, pero ¿alguna opinión general de repente de eso? Hace 3 días he conversado con nuestra vicegobernadora, presidenta del Consejo de Coordinación Regional, para acelerar la reactivación de la Mesa Técnica de Lucha contra la Minería Ilegal, la cual está ganando terreno. Pasó de Tocache por Mariscal Cáceres, Picota, hoy hablamos de Lamas, la zona de Barranquita, y está ganando terreno
en realidad hay un desorden tremendamente fuerte, la cual es una amenaza a nuestra región. Con todo gusto para conversarlo en el momento que usted considere conveniente específicamente este tema, por cuanto es amplio y necesita de un trabajo articulado partiendo por las instituciones responsables del Estado. Allí nosotros como sociedad civil tenemos dificultades de logística y obviamente el poder de decisión lo tienen las instituciones del Estado, quienes tienen que poner orden y quienes tienen que hacer valer el principio de autoridad. Rómulo, muchas gracias. Buenos días. Gracias por tu... Buen día, profesor. Muchas gracias y bendiciones a todos. Muy bien, ahí estaba el amigo Rómulo Fernández, quien es el defensor de las aguas y los bosques amazónicos, ¿no? Él está atento a lo que pueda ocurrir, atento a lo que pueda pasar en estas circunstancias. Mira, ves, ha revisado los perfiles de los planes de gobierno de los candidatos presidenciales, de los candidatos a diputados y senadores, y que ha encontrado prácticamente unas cuestiones sui generis, así nomás facilitas de poder hacerlas, no sé, o como cumplir nada más con ese plan, pero y para su ejecución, no, un plan de gobierno tiene que ir acompañado de cómo, para qué, de dónde, ¿no? Entonces,